huge mass of cloud here. It is a major hurricane, a category 4. Dafydd? Sean? Dafydd? Dafydd? Wyt ti'n iawn? Sean, help! Dyn yma! Dafydd! Dafydd! Dyw e ddim yn iawn! Rhaid i ni ffono ambulance. Os oes dim ymateb, a'r claf ddim yn anadlu'n iawn, ffoniwch 999. Pa wasanaeth ydych chi eisiau? Ambulance. Ambulance argyfwng. Beth yw cyfeiriad llawn yr argyfwng? 15 Peol y Felin, EF6, 3 Ylba. Helpwch, please. Mae fy ngŵr wedi colapso. Iawn. Aroswch eiliad i mi gael dod o hyd i'ch lleoliad. Ydych gŵr ar ddi hun? Edrychwch chi weld a ydy'r claf yn ymwybodol. Na, dyw e ddim ar ddi hun. Gallwch chi edrych a ydy yn anadlu'n iawn. Edrychwch ar ei frest yn codi a disgyn. Rhowch y ffôn ar lawr ar yr uchel seinydd. Edrychwch chi weld a ydy nhw'n anadlu'n iawn. Dwi ddim yn meddwl i fod yn anadlu. Anfonwch rhywun, please. Iawn. Peidiwch â mynd i banig. Be'n union sydd wedi digwydd? Dwi ddim yn siŵr. Clywes i sŵn mawr a wedyn desio hyd iddo fe ar y llawr. Iawn. Beth yw eich enw? Julie. Iawn, Julie. Mae help ar y ffordd. Rhaid gweithredu. Mae'n bosib iawn bod claf sy'n anymwybodol a ddim yn anadlu'n iawn wedi cael ataliad ar y galon. Mae pob munud heb CPR yn lleihau ei siawns o fyw. Rwy'n gweld fod diffib ar gael yn y siop gornel dros y ffordd. Allwch chi anfon rhywun i'w nôl? Os yn bosib, anfonwch rhywun i'w nôl y diffib agosaf yn gyflym. Os nad oes diffib, dilynwch y cyfarwyddiadau CPR. Fi'n gwybod ble mae fe. Byddai nôl nawr. Julie, faint yw oed eich gŵr? 57. OK, gwrandwch yn ofalus. Rhowch eich gŵr ar wastad ei gefn. Os oes unrhyw beth oedd ei tano fe, cliriwch y llawr fel ei fod yn gorwedd yn hollol fflat. Rhowch y claf ar wastad ei gefn, heb unrhyw beth o dan ei ben, a llawr yw'r lle gorau ar gyfer cywasgu effeithiol. I atal haint, rhowch liain neu gadach dros y geg a'r trwyn cyn dechrau CPR. Bydd yn rhaid i ni wneud CPR nes bydd yr ambulance yn cyrraedd, oherwydd coronavirus. Mae angen i chi roi lliain neu gadach dros i drwy neu geg. Rhowch wybod i ni pan fydd y diffib wedi cyrraedd. Gwrandwch yn ofalus a cweddwedau wrthych chi sut i gywasgu'r frest, nes bydd y criw yn cyrraedd. Eto, gwnewch yn siŵr ei fod ar wastad ei gefn ar lawr. Dwi mor nerfus. Iawn, allai wneud hyn. Mae'n iawn, Julie. Fe allwn ni wneud hyn gyda'n gilydd. Dwi yma gyda chi. Rhowch gledr eich llaw ar asgwrn y frest yng nghanol y frest yn union rhwng y niplau. Rhowch eich llaw arall ar ben y llaw yna a phlethu eich bysedd. Pwmpiwch y frest yn galed ac yn gyflym o leia ddwywaith bob eiliad a 5 cm o ddyfnder. Gadwch i'r frest dod yr holl ffordd i fyny rhwng y pwmpio. Rydyn ni am ddal ati i wneud hyn nes bod help yn cyrraedd. Plethwch eich bysedd, roi eich dwylo ar ganol y frest a dechrau CPR. Cofiwch bwmpio'r frest yn galed ac yn gyflym ac i 5 cm o ddyfnder. 1, Julie. 2. Dilynwch fi. I ni am barhau fel hyn. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Daliwch ati i gywasgu. Drosodd a throsodd. Peidiwch roi fyny. Bydd hyn yn ei gadw i fynd nes bydd criw'r ambulance yn cyrraedd. Mae amser un bwysig. Rhaid pwmpio ddwywaith bob eiliad. Reit. Dyma'r diffib. Fi di gadael drws y ffrant yr agor ar gyfer yr ambulance. Mae'r diffib yma. Iawn. Codwch y ceiad a throi'r peiriant arno os oes angen. Agorwch neu dynnu unrhyw ddillad oddi ar ei frest. Gwnewch yn siŵr bod y croen yn sych. Iawn, ni wedi agor ei gris. Peidiwch â chynyrfu. Bydd y diffib yn mynd â chi drwy'r broses. Gwrandewch a dilyn y cyfarwyddiadau'n ofalus. Gall unrhyw un ddefnyddio diffib. Does dim angen hyfforddiant meddygol arnoch chi. Allwch chi wneud dim niwed gyda diffib. Bydd e ddim yn gweithio os nad yw'r unigolyn o'i angen. Ond peidwch stopio CPR. Unit OK. Remove clothes from patient's chest. Dewch o hyd i'r pad a gwneud yn siŵr ei bod wedi'i plygio i mewn i'r peiriant. Ydyn, maen nhw mewn yn barod.
Remove pads and place exactly as Tynnwch y pads o'r paced. Tynnwch y cefn I ffwrdd a gosod ar y frest fel y llun. Bydd y peiriant yn dweud wrth I chi beth I wneud. Dilynwch ei gyfarwyddiadau. Rhowch wybod I mi os oes angen unrhyw help. Iawn, mae nhw yno. Analyzing heart rhythm. Stand clear of patient. Sean, safon ôl. Paid o'i gyffwrdd. Bydd y diffib yn penderfynu a oes angen rhoi sioc. Shock required. Press the flashing button now. Shock delivered. Start CPR. Paramedics! Da iawn, Julie. Gall y parafeddygon gymryd drosof nawr. Chi di wneud job ein gwych ac wedi rhoi'r siawns orau eich gŵr. Bob blwyddyn yng Nghymru, bydd dros 6,000 o bobl yn cael ataliad ar y galon. Bydd o ddeiti 80% yn digwydd yn y cartref. Un diwrnod, efallai bydd rhywun ar y dechnau garu angen eich help. Dysgwch CPR a sut I ddefnyddio diffib I gyffwrdd a bywyd.